Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, nĩwaweta kana ve na vata wa ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũthũkũma kwa vamwe na mbunge ya kaunti, na mũno amemba ma mbunge nĩ kana kũtwaĩsya maendeeo isionĩ. Kinengo aineenea Kanziko, ĩla yĩ Kitui kya ĩtheo kauntinĩ ĩsu ya Kitui, nĩwaweta kana we ta mũtongoi wa mbunge ya Kitui nũkũĩkĩĩthya kana ngwatanĩo nzeo katĩ wa ũkava wa silikalĩ ya Kitui na mbunge nĩyeethĩwa nĩ kana ene nthĩ mathũkũmwe. Joseph Kĩtheka nũkũtwambĩĩsya. Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwawete kana nũkũkwatany'a mbunge ya Kitui vamwe na ũkava wa silikalĩ ya Kitui nĩ kana mwene nthĩ akwate maendeeo. Kinengo aweta kĩĩ kavindanĩ kala ĩtambũkĩte wodinĩ ya Kanziko ĩla yĩ Kitui kya ĩtheo, vala waweta ngwatanĩo no mũvaka yĩthĩwe nĩ kenda mwene nthĩ athũkũmwe. Kĩmũli ona amwenda ata ngavana atakwenda kũthũkũma Kanziko kwĩthũkũma? Atw'e mũno. So, ngavana na MCA mathũkũmaa ĩmwe. Nakwa natw'ĩka mũtongoi wa mbunge, na isi nĩngwenda nĩkĩe vitii ndete ngwatanĩo ya ma MCA na ngavana. Na kĩu nĩendete kũkĩatĩĩa wĩse kwĩthĩa Kĩmũli e vice chair wa kamiti ka health. Syĩndũ imwe asukuma, kũu Kanziko ta syĩndũ ila waweta, ngavana nake nĩwetĩkĩla. Ate drift ĩno nĩthĩa kwanza ĩtũkĩte yĩkĩwe, ngavana akwĩtĩkĩla. Kwasya kĩĩ kĩkĩwe, ngavana akwĩtĩkĩla. Ikwĩthĩa Kĩmũli kyake nĩ kũthi kũmwakilisha na kwa andũ ma Kanziko meenda kĩna. Ĩndĩ ũla akũnaa kĩu nĩ ngavana. Na ngavana endeee kũna kĩu, Kĩmũli nake naw'o ũngĩ wa vata vyũ, na wĩtawa oversight, kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. Kĩu nakyo akũnĩte vyũ. So, mapasta maitũ, nĩngũmũkũlya mũendee kũtũvoya. Kĩndũ kya mbee, ve thĩna ngwatanĩo na mũuo mbunge yitũ ya Kitui, vala meĩseũvĩsw'a, na kĩndũ kya kelĩ, ve thĩna ngwatanĩo na mũuo katĩ wa ngavana witũ na maovisa make monthe, na mbunge yitũ na ma MCA monthe. Kĩu kĩethĩwa, nĩkwona silikalĩ ya Kitui ĩkajaribu kũkomany'a andũ maitũ na mavata moo. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ kavindanĩ kala meũnengana mavata moo katĩ ka public participation, kũĩkĩĩthya nĩmanengana mavata ma mbee ta maũndũ ma ũiiti ũito na kĩw'ũ, nake ayathana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi Kitui nĩwatwaĩĩsw'a ũndũ vaĩlĩte. Ve projects tũkaa tũkwĩtya tũkũlwa ila project syĩtawa priority. Twoka public participation, mũka mũkwĩte syĩndũ ingĩ mbingĩ, mũkũlwa nĩ sya kĩmũsingi. Mũkũlwa kana maũndũ ma sivitalĩ, maũndũ ma kĩw'ũ, kũsa kwĩthĩa ve syĩndũ ingĩ tũkwenda, ila tũkwona metho. So, mavata ma kĩmũsingi nĩtwaĩle ũkunĩkĩla. Na kĩu nĩngũmwashua andũ maitũ ma Kanziko na Kitui yonthe, kana ithyĩ ta ma MCA na ta serikali ya Kitui tũkekĩa vitii kwĩsa kũthi twakomana nenyu katika mavata menyu. Ũneeni wa Kinengo nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa Kanziko Kyalo Kĩmũli, vala waweta kana ũthũkũmi ũkaendeea vethĩwa na ngwatanĩo. Mwaka wa mbee, in my record ya scorecard, nakũnie miradi 32. Kĩla area yĩna mbee wa miradi mũonza katika village sitũ syonthe. Na mwaka ũũ wa kelĩ ũkĩte kũthela, nĩnakũnie miradi 28 nũnambothela. Na nĩ sure kana ngĩminũkĩlya mu mwaka nĩngũachieve miradi, nũndũ kĩla mwaka nenda kwĩkaa miradi 30, 30, 30, myaka 5. Na nĩ sure kana mwaka ũthela nĩngũachieve miradi yakwa 30 ya Kanziko. Joseph Itheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.